Nunani tamalaani coronavirusi tuniluutilinngikkallarmat Ilulissani aasakkut takornariaqarluartarpoq. Siunissamili pissutsit aaqqippata Islandimitulli amerlatigisunik takornariaqarniarnatik Avannaata Kommuniani aalajangerput. Islandikkutut suna tamaat ulikkaarlugu takornariaqarneq taanna orniginngilarput. Aamma Nuup avataani immap naqqani koralleqarfik ilisimatuut nassaarisaat qanimut takusaqarfigissavarput. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siumut ataatsimeersuarnissaa septembarimut kinguartinneqarpoq. Siumup nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnissaa juulimi digitalimik ingerlanneqartussanngorlugu pilersaarutaagaluarpoq. Maannali tassa Ilulissani septembarip sisamaaniit arfernga ilanngullugu ingerlanneqartussanngortoq Siumumi aaqqissuussaanermut siulittaasup tulliata Evelyn Frederiksenip tusagassiuutinut taama nalunaarutigaa. Siumup immikkoortortaqarfii amerlasuut nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnissap ukiamut kinguartinneqarnissaa kissaatigaat. Ataatsimeersuarnissami peqataasussat sapinngisamik najuullutik peqataaniassammata. Tamannalu siulersuisuunernit akuerineqartoq Evelyn Frederiksenip oqaatigaa. Siumup immikkoortortaqarfiisa Siumullu siulersuisuuneri akunnerminni ajunngitsumik oqaloqatigiissutigereerlugu maanna kissaatigineqalersoq nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnissaq septembarimut kinguartinnissaa Siumup siulersuisuunerisa akuersaarpaat. Evelyn Frederiksen taama allappoq. Coronavirusi peqqutaalluni partiip aasaq manna ataatsimeersuarnissaraluat digitaliusumik ingerlanneqartussanngorlugu aalajangiunneqaraluartoq maanna tassa unitsiinnarneqarpoq. Coronavirusi sioqqullugu Ilulissani aasakkut takornariaqarluartarpoq. Islandimitulli amerlatigisunik takornariaqarniarnatik Avannaata Kommuniani aalajangersimapput. Takornariat ikittunnguit aningaasarsiorluarfigineqarsinnaasut borgmesteri Palle Jeremiassen isumaqarpoq. Ilulissat takornarianit ukiumut ikinnerpaamik 20.000-inik tikinneqartarpoq. Taamaakkaluartorli takornariat amerlanerpaartaat ullut marluk pingasut illoqarfimmeereeraangamik aallaqqittarput, massakkulli taakkua takussaanngillat. Aalisartut oqarfigivaanga kanani ilaa nuanneq suna illoqarfiup nammineq pigigipput, suna piviup turisteqanngitsoq. Ullumikkut takornariat Ilulissiaraluarlutik Avannaata Kommuniani illoqarfinnut allanut takornariarneq ajorput. Illoqarfiillu avannaaniinnerusut takornariaqarnermi piorsarneqarnissaat Avannaata Kommunianiit pilersaarusiorneqaleruttorpoq. Taamaattumik avannaata tungaa piorsarniarutsigu immikkuullarissunik, pissanganartunik, allanut misigineqarsinnaanngitsunik, misigisassarsiortitsinissamik tassuunakkut sammiveqarnerunissaa sulissutigisariaqarparput. Ilulissani mittarfissuassaq sanaartorneqaleruttorpoq, mittarfissuassarlu naammassippat takornariat toqqaannaq Ilulissiarsinnaasut ullormut 300 missaanniipput, ullormullu aallartussat aamma 300-usallutik. Taakkunani immikkuullarissumik misigisaqarusuttut Qeqertarsuup Tunuanut avannarpasinnerusumulluunniit misigisassarsiorsinnaasariaqartut borgmesteri isumaqarpoq. Amerlanerpaat maaniiginnassapput, kisianni immikkut misigisaqarusuttut aamma periarfissinneqassapput avannarpasinnerusumik, aammalu maani Diskobugtimi assigiinngitsunik aamma misigisassarsiussallutik. Takornariaqarnermi periusissiaq 2019-imiit 2023-mut ingerlasussaq Avannaata Kommuniani inuussutissarsiornermi ataatsimiititaliap 2018-imi suliarisimasaani ilaatigut allassimavoq nunaqavissut takornarialerinermi sullissinissamut ineriartortinneqassasut namminersortullu tapersersorneqarnerussasut. Islandimut takornariat 2 millionit missaanniittut 2019-imi tikipput. Takornariat taamak amerlatigisut Avannaata Kommunianut tikittarnissaat orniginartinngilluinnarpaat. Islandikkutut suna tamaat ulikkaarlugu takornariaqarneq taanna orniginngilarput. ornigivarput takornarissat misigisaqarlutik takusassaminnik, qanoq immikkuullarissusaanik takusaqarnissaat. Mittarfissuassat 2023-mi naammassineqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Avannaata Kommuniani takornarialerinermut periusissiassaq kommunalbestyrelsimiit septembarip arfineq-pingajuanni ataatsimiinnermi inaarutaasumik akuerineqanngilaq. Takornariaqarneq pillugu periusissiassaq immikkoortinnagu kommunip periusissiassaani ilaatinneqartariaqartoq kommunalbestyrelsip noqqaassutigimmagu. Namminersorlutik Oqartussat pigisaat suliffeqarfik nioqqutissanik pilersuivik KNI A/S pisiniarfiutileqatigiit pilersuisoq aamma orsussanik pilersuivimik Polar Oilimik pigisaqartoq akileraarutit suli ilanngaatigineqannginneranni 113,3 millioninik sinneqartooruteqarpoq. Akileraarut ilanngaatigereerlugu angusat 76,1 millionit koruuniupput. Sinneqartooruteqarnikkut siornatut amerlatigingajattunik sinneqartooruteqarpoq. Ukiuni kingullerni KNI angusaqarluartarnerinut naapertuuttumik pitsaassusilimmik pisortaaneq Peter Grønvold Samuelsen taamaallappoq. KNI-p piginnittui Namminersorlutik Oqartussat isumaqatigiissuteqarfigalugit sinneqartoorutit ilaat 20 millionit koruunit piginnittunut sinneqartooruteqarnersiutisiassatut immikkoortinneqarput. Nuummi Hans Egedep eqqaassutissaanut serlersaarisimasutut angutit marluk politiini maanna pasineqartut Kalaallit Nunaanni Politiit KNR-mut uppernarsarpaat. Angutit marluk killiliorneqareerput pinngitsuunerarpullu. Inuit arlaqartut serlersaarisimasinnaanerat ilimagivarput. Pinerluttoqarsimaneranillu paasiniaaneq suli ingerlanneqarpoq, annertunerusumillu maannakkut oqaaseqarsinnaanngilagut, politiini attaveqaqatigiinnermut sulisoq Camilla Palman oqarpoq. Angutit pasineqartut eqqaassutissamik assingusumiilluunniit pisortat pigisaannik serlersaarisimasutut pinerluttulernermut inatsit 46 naapertorlugu pasineqarput. Qinigaanissaminut sassartut amerlassusaa. Asimiillutit internetsimut attaveqanngikkaluarlutit KNR-ip raatiukkut aallakaatitassiai podcastitut tusarnaarsinnaalerpatit. Avalannginninni aallakaatitat downloadernissaat qulakkiiginnassavat. KNR-ip aallakaatitassiaasa ilaat podcastitut ullumi saqqummiunneqassapput, soorlu Aasarpalaaq aamma Inussuk, Radioavisit aammali aallakaatitat allat soorlu Nunatta Nipaa, Ullukillisaarfik aamma Inuiaat Tillernerat mobilinni podcastitut tusarnaarsinnaalissavatit. Nuup avataani toqqusap ikkannersuanik taaneqartartumi immap naqqani koralleqarfik, tassa uumassusillit naasuusatut isikkullit, qituttunik korallerpassuaqarfimmik uumassusillillu assigiinngitsut 150-it sinnerlugit amerlassusillit ilisimatuut nassaaraat. Så får vi Nuuk med. Koralleqarfik nassaarineqartoq Nuup avataaniippoq. Nuuk, Toqqussaaq Banke, og her. Immap naqqa misissuiffigineqartoq 274 meteriniit 585 meterisut itsissuseqartumiippoq. Sumiiffillu koralleqarfik 486 kvadratmeterisut isorartussuseqarnissaa ilisimatuunit nalilerneqarpoq. Men de her koraler, som vi har fundet, Koralit maani nassaarisagut amerlanersaat tassaapput koralit qituttut, koralillu qituttut taakku uumasuaqqanut amerlasoorpassuarnut ataatsimoorfiupput, taakkulu uumasuaqqanik planktonnitortuupput. Pinngortitaleriffimmi ilisimatusartut aamma Tuluit Nunaanneersut Institute of Geologymeersut peqatigalugit naasuusanik koralleqarfik 2018-imi sumiiffissarsivaat. Kingornalu assiliorpaat. Immap naqqani immiussanit takusinnaavasi naasuusatut isikkullit. Koralleqarfimmi sumiiffiit 18-it ilisimatuut immiussiffigaat. Immiussallu assilisallu 1200 tunngavigalugit ilisimatuunit arfineq-marlunnit allaaserineqarpoq. Det, vi har fundet, det er et område, hvor der er meget høje koncentrationer, altså tætheder. Koralleqarfik taanna koralinik qituttunik, immap svampiinik, qitupeqqanik uumassusilinnillu allarpassuarnik ulikkaavippoq. Taamaattullu uumasoqatigiippassuarnit allanik ornigarneqartarput najorneqarlutik. Som kan være levested for mange andre arter. Koralleqarfimmik nassaarfigineqartoq imaani uumassuseqassutsit ataqatigiiffiisa ilaattut pingaarutilittut. Naasuusallu korallit alliartupiloortannginnerat kinguaassiorniapiloortarnerallu pissutigalugit mianerisariaqartutut isigineqassasoq ilisimatuut nalilerpaat. Sådan en her, når de bliver op i den her størrelse, så kan sådan en som den her være op til 500 år. Koralli una imaanngitsigileraangami ukiuni 500-uni uumasinnaasarpoq. Taamaattumik qajannartuunera oqaatigisariaqarpoq. Pilerseqqinniartarnera sivisummat. Taamaalilluni mianerisariaqartutut naliligaasarpoq. Til, at man betragter det som en sårbar gruppe. Tamannalu tunngavigalugu koralleqarfik eriagisassatut nalunaarsorneqartariaqartoq Pinngortitaleriffimmiit Naalakkersuisunut innersuussuteqarput. Det falder ind under den kategori, der hedder VME. Koralleqarfik immami avatangiisitut qajassuuttarialittut, tassa VME-qarfinngorlugu eriagisassatut taaneqarsinnaavoq. Oqartussanullu aalisarnermut, pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisoqarfinnut misissuineq una nalunaarutiginikuuarput. Oqartussaasutullu taakku aalajangissavaat. Qajassuuttarialittut nalilerneqassanersoq. Nunatta avannaani Qaanaap Upernaviullu akornanniittumi Qimusseriarsuarmi imartat 12 koralleqarfiunertik peqqutigalugu kilisaffigeqqusaannatik matoqqatinneqarput. Immap naqqani pisut tusarfigereeratsigit silamut saassaagut. Nunatsinni sumiiffinni assigiinngitsuni aqagumut silassamik ilimasaarut saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnarissaaq tallimat 10-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Upernavimmiit Aasiaat tungaanut seqinninngikkuni seqinnarissaaq aammalu putsersinnaassalluni. Arfinillit 12-llu akornanni kiassalluni. Kitaata sineriaani nuianerussaaq aammali seqinnersinnaassalluni. Arfinillit 12-llu akornanni kiassaaq. Kujataani seqinnarissaaq arfineq-marluk 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami nuianerussaaq tallimat arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Ittoqqortoormiini silagissaaq seqinnarillunilu arfineq-marluk 12-llu akornanni kiassalluni. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut. Aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.